Lakha 25 Nilip constituency keparlo Upper Panjan Lindok Teron arong amekar Chandro Hanse lapen Mili Teronpi atum asopo Ren Hanse bike pen chana kachojor pen loksi ahem arit lapen apiso aso kachepareng-i pon. Lasonsi non malom akai anuttin sitame kerengji aphan akesung piksi theklong. Laso pen kecharli kedo atum BA MA kepass tang atum sitame kerengji aphan voreng avarsai kechelongdun thek lapen sai kachongdatdunji aphan ta ketherak kachoklem hahe atum dopik. Bonta Nilip constituency angkang keparlo Lindok Teron arong amekar Chandro Hanse lapen Mili Teronpi atum asopo Ren Hanse bike kevek pen loksi chana kachojor ponsi apiso aso ahem arit kachelang pon-i. Ren Hanse chana kachojor pon lake adap hem pen bike pen vangsi Chokihola, Mera Bihiti, Rongbonghat lapen Deithor an alom arong arong chana kachojor dam lapen arnisi along chana kachojor pon pen tangka 2000 kethom long pon puta Ren Hanse pen pherangke athengno chethan pon. Dolo, Balipathar pensi kevang. Kelang ma? Osomar ke? Osomar abangke aklengsi abangke ningkan pho lo. Ke non akibi abangke chiklo ejon ra adha lo. Te amen abang koson son ne? Jir-et Hansepi pulo aklengsi abangke. Ke la non akibi abangke Anungme Hanse. Te nangli labangso avarsai keklem pensi nangli hem rit chepangreng-ilo ma mate koson ne? La-an lo, kaprek avarsai ke churi an lo, lahenlo, arnam nangpi adan lo, komatsi. Duk charli atum sitame choro lo mane non ephrang kevangji kove mi atum sitame school ahin sitame dun nangji lapen business ahin sitame klem pon nangji lapen school non lom akai ding school dunret pu ta chokche lapen kosonsi kereng avarsai ma lapen than chibor-i pon nangji lapen kadoi aphan sitame la youth atum aphan sitame chimeri dun la lason akam ba kaprek kaprek avarsai klem thekte kosonsi chini dun. News report, Karbi Anglong Live.